Loron di'ak Sista Lovers, imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé saudavel hodi asiste programa Sista ba epizódiu ohin. Hasoru malu fali ho ha'u Abrilia Fernandes, com certeza iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak Sista Lovers, hanesan baibain, programa Sista mai hodi fahe informasaun ba ita-boot sira kona-ba joven sira ne'ebé mak iha talentu no kriatividade. Sista ba epizódiu ohin, ami sei fó sai ba ita-boot sira relasiona ho Arte Moris nia loron ba dala 23, ne'ebé mai ho tema Hahoris. Kuriozu hakarak hatene atividade saida de'it maka sira sei halo iha loron aniversáriu ida-ne'e? Mai ita bá asiste hamutuk. Check it out! Sista Lovers, aniversáriu Arte Moris ba dala 23 tinan ida-ne'e mai ho tema Hahoris. Katak arte sei la mate, moris ba nafatin, hahoris nafatin artista sira-nia vida iha mundu arte. Iha Arte Moris nia aniversáriu ba dala 23 ida-ne'e, fahe ba sesaun tolu, sesaun dadeer, sesaun loraik, no sesaun kalan. Iha atividade lubuk ida maka sira halo iha aniversáriu ida-ne'e, maka hanesan diskusaun, live tattoo, live painting, arte ba labarik, konsertu múzika, no seluk tan. Relasiona ho aniversáriu ida-ne'e, estudante no membru husi Arte Moris, sira orgullu tebes ho Arte Moris nia prezensa durante ne'e. Oh, ha'u-nia naran Nando, biasa ema bolu Fernando da Silva. Ha'u nu'udar arte ne'ebé envolve husi organizasaun Arte Moris, husi 2003 ba menjalani 2004, husi ha'u-nia maun sira ne'ebé ema senior. Wainhira ha'u aprende arte, ha'u la hatene saida mak moris. Mas ha'u la hatene arte ne'e saida. Mas wainhira ha'u tama arte, saida mak atu hatene, nakukun ho naroman mak ema hatene dehan arte. Mas ema hotu-hotu la hatene saida mak, ema hotu-hotu saida mak moris. Moris ne'e liuhusi ó-nia imajinasaun atu hatete ba ema saida mak ha'u-nia moris. Moris ne'e la'ós de'it moris dehan ha'u iha moris atu di'ak liu ida-ne'e di'ak, mas ita hatene saida mak moris atu hatete ba husi moris ida-ne'e saida mak ha'u-nia moris iha mundu ida-ne'e. Mas liuhusi ha'u ema hatene pintura, lia-menon husi ha'u-nia moris, ha'u hatete husi pintura mak, ha'u-nia lia-menon husi pintura mak hatete ba moris. Saida mak iha ha'u-nia moris ne'e husi pintura mak ida-ne'e. Di'ak, ha'u-nia naran Nona Nokorau, ha'u membru Arte Moris iha 2016 nian, no selebra, agora daudaun selebra aniversáriu ba dala 23, nu'udar membru, ha'u kontente tebes tanba Arte Moris bele hahoris ema ne'ebé maka mai ho ninia arte vizuál ida-idak nian no nu'udar membru, ha'u aprende kleur ona iha Arte Moris, no ha'u aprende buat barak liuhusi pinta, halo eskultura, to'o mai iha tato nian, no ida-ne'e hanesan orgullu boot loos mai ha'u tanba nu'udar feto, ha'u mós bele envolve iha mundu ne'ebé maka feto sira dala ruma la barak iha mundu tato nian. Entaun ha'u nu'udar feto, ha'u sente orgullu loos ho iha Arte Moris nia tinan ba dala 23 ne'e, espera katak ba oin sei hahoris nafatin feto barak ne'ebé maka bele habelar liután arte duké mane. Ya, obrigadu barak. Obrigadu barak, agradese loos ba kolega média sira. I bele lori programa ida husi GMN mai para depois bele halo entrevista ba kolega artista sira hotu. I pesoalmente ha'u-nia naran Domingos de Andrade, hakarak hato'o agradese ba Arte Moris nia aniversáriu ba tinan 23. I husi tinan 23 sira mai ho tema Hahoris. I atu hatete mós ba Arte Moris atu lalika ta'uk para depois bele hahoris nafatin artista sira seluk ne'ebé mak sei nafatin kontinua iha vida arte nian. I buat ruma ne'ebé mak hanesan ha'u sente katak ha'u sente kontente ho orgullu, tanba organizasaun ida hanesan Arte Moris, nia bele garante nia tinan naruk ne'ebé mak moris ba tinan naruk nian, nia nafatin eziste. Maske nia hasoru dezafiu, obstákulu barbarak, maibé nia la mate, arte la mate, arte sempre moris, no arte la ta'uk atu hahoris nafatin artista sira seluk. Di'ak, boa noite. Ha'u-nia naran Stelio Rodrigues. Ha'u nu'udar alunu husi Arte Moris ba 2009, 2010 nian. Ya, ezisténsia Arte Moris nian tinan ida-ne'e, ha'u-nia esperansa ha'u hakarak ba futuru di'ak liután. Di'ak liután ida ne'ebé mak agora ita hala'o daudaun. Ba iha Arte Moris atu bele envolve liután iha pinta ou arte, kona-ba arte nian barak liután mak ita sei halo ba tinan oin ne'e. Karik ha'u sente mak ida-ne'e de'it karik. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Ha'u-nia naran kompletu Crisden Caidau da Cruz Mesquita, baibain bolu Cris ou a Cris. Ha'u nu'udar estudante i membru foun iha Arte Moris. Ha'u hetan esperiénsia barak iha Arte Moris, liuliu ba iha parte arte nian, ba pintura, halo pintura, gambar, ou ami iha ne'e, ami aprende buat barak husi maun no biin sira iha Arte Moris, maun sira ne'ebé mak dahuluk ona iha ne'e, sira hanorin ami buat oioin, la loos de'it ba pintura sira iha ne'e, maibé ami mós aprende atu suku livru pinta nian, halo kanvas rasik atu pinta. Ami mós halo daur ulang ou ami halo lixu fila ba halo fali hanesan iha ne'e, ami halo ba halo hanesan pintura ou imajen ruma, uza lixu sira ne'ebé ami daur ulang, halo ulang fila fali. Ha'u sente hanesan sorte tebetebes tanba bele inklina an iha Arte Moris. Tanba ha'u hetan esperiénsia lubuk tebetebes husi maun sira, biin sira iha Arte Moris. No mós iha kolega barak mak sempre fó hanoin ba malu, wainhira ami pinta ou halo kriatura kona-ba arte nian. No ida-ne'e hanesan buat ne'ebé importante loos ba ha'u-nia moris, nu'udar pintores jerasaun foun nian ida ba rai doben Timor. No bele fó esperiénsia no fó hanoin barak mai ha'u atu bele kontinua ha'u-nia talentu ida-ne'e ba oin liután, atu sai di'ak liután iha aban-bainrua nian. Maromak tulun, ou Maun Jesus tulun, bele kria kampu de traballu ba aban-bainrua nian. Husi arte ne'ebé ami hetan aprende iha Arte Moris. Obrigadu barak. Obrigadu. Ida-ne'e de'it. Di'ak, ha'u-nia naran Bai Bikari. Ha'u hanesan múziku ida. Ha'u toka iha banda lubuk ida, inklui Izu the Spirit, ho Kailimak sira, ho banda L4. Ohin kalan marka prezensa iha ne'e ba mai selebra hamutuk ho maun-alin sira husi Arte Moris. Hanesan ha'u mós membru ida husi Gembel Art Collective, ne'ebé ho halo maun-alin hamutuk ho Arte Moris sira. Ohin kalan ne'e marka prezensa tanba loron solok ne'ebé Arte Moris agora selebra nia aniversáriu ba dala 23. Espera Arte Moris sai nafatin fatin ka uma ka mahon ida ka knua ida ba artista ou múzikus timoroan sira para aprende hamutuk hodi dezenvolve arte no múzika iha Timor nian. Obrigadu barak. Hello, Sista Lovers. Ha'u naran Evan, ha'u hanesan koordenadór Arte Moris. Di'ak, ezisténsia Arte Moris harii iha 2003, dia 2 de fevereiro 2003. Harii, ema ne'ebé harii Arte Moris maka naran Luca Ganser, ho nia ferik-oan naran Gabriela Ganser, sira na'in-rua husi Switzerland. Wainhira 2003, nia lori nia to'o iha Timor, nia loke Arte Moris. Depois, iha ne'ebá hanesan nia lori arte mai Timor, ho objetivu katak hakarak lori arte ne'e atu kura ema husi trauma. Trauma mak hanesan, tanba sei momentu iha 99, wainhira ita antes atu ukun an, ita iha trauma nia laran, entaun joven barak iha trauma. Entaun nia oinsá mak nia lori arte atu kura ema husi joven sira husi trauma. Entaun objetivu ida-ne'e mak nia lori, nia mai iha Timor, lori arte, halibur joven sira, harii duni Arte Moris. Depois iha momentu harii Arte Moris mós iha ona grupu ki'ikoan, naran sanggar bulak, ne'ebé mak sira la iha fatin. Sira la iha fatin, sira tuur estrada ibun de'it, depois de ami-nia fundadór Luca Ganser nia hetan, entaun halibur sira hamutuk hodi harii Arte Moris no Arte Moris harii primeiru mak iha kintál ki'ik ne'ebá. Di'ak, iha ne'ebá hanesan ha'u nu'udar hanesan jerasaun ne'ebé mak ikus ona iha 2009 mak ha'u tama, maibé ha'u hatene iha ne'ebá hanesan ha'u respect ba maun sira fundadór, iha ne'ebá hanesan iha 12 pessoas ne'ebé mak sira hamutuk ho ami-nia fundadór Luca Ganser, sira harii iha Arte Moris. Ya. Di'ak, wainhira Arte Moris harii, depois de hetan fatin, momentu hetan fatin iha, agora iha Comoro ne'ebá, ne'ebé mak iha momentu iha ne'ebá, sira muda ba iha Comoro, sira mós iha atividade lubuk ida. Primeiru prinsipál liu mak habela arte, tanba Arte Moris nia misaun loloos ne'e habela arte Timor, oinsá mak atu halo artista Timor barak liu. Entaun iha momentu ne'ebá primeiru liu mak sira harii eskola arte ka kursus gratuitu ba foin-sa'e sira, joven sira. Entaun momentu ne'ebá sira komesa halo estudante, mosu estudante foun barak, no mós sira mós hanesan partisipa iha espozisaun iha rai-liur no tantu iha rai-laran. Mós barak liu kada hanesan iha momentu ida tempu pasadu nian karik fulan neen, fulan neen hanesan ne'e iha ami-nia fundadór, ami-nia maun sira, sira sempre iha oportunidade atu halo espozisaun iha rai-liur mós. Tuir ha'u hatene iha momentu ne'ebá sira hanesan bá iha Austrália, Itália, Suis, no nasaun seluk ne'ebé ha'u la konsege temi. Ya, kuaze barak sira halo espozisaun lori, hanesan lori Timor nia naran atu ema hatene katak Timor foin ukun-an maibé iha arte ne'ebé mak importante, sira lori istória saida mak joven sira sente, kultura saida mak orijen husi Timor sira lori bá aprezenta iha momentu ne'ebá. Di'ak, iha Arte Moris nia tinan ba dala 13 ida agora daudaun. Tanba ami agora mak foin atu halo fila fali tanba momentu iha ami selebra ikus liu mak iha 2020. Depois de ami muda fatin, mai agora daudaun ami fatin foun iha Palásiu Prezidente nia kotuk, ne'ebé mak oferese husi Avó Ramos Horta, Na'i Prezidente. Agora daudaun ami foin atu halo fila fali ami-nia aniversáriu ba dala 23. Ne'ebé mak akontese iha Palásiu Prezidente nia kotuk. Atividade ne'ebé maka halo maka hahú husi dadeer no hotu iha loraik. Hahú husi dadeer mak akontese primeiru mak iha diskusaun. Objetivu iha diskusaun iha ne'ebá iha oradór na'in haat. Objetivu ne'ebé maka halo maka iha pintura, poezia, tato no múzika. Iha ne'ebá hanesan objetivu loloos ne'e atu sira atu oinsá mak envolve an iha mundu arte nian. Entaun sira atu ko'alia uitoan oinsá mak sira-nia istória tama iha mundu arte. Atu nune'e bele fó hanoin ne'ebé pozitivu ba jerasaun sira ne'ebé mak mai para sira bele hatene katak buat arte mak nia istória hahú mak ida-ne'e. Entaun ema bele kapta iha momentu ne'ebá. Depois de diskusaun hotu, ami mós iha live painting. Ne'e, ne'ebé maka kolega sira baibain ami servisu hamutuk, iha live painting na'in neen. Objetivu live painting ne'e mós hanesan atu halo tanba dala barak liu, kuandu ita atu bá haree pintura, pintura ne'e kuaze jadi tiha ona. Mas ita hatene, atu hatene loos sé mak atu pinta, nia istória oinsá, entaun ita la hatene. Entaun objetivu ne'e mak ami realiza live painting, atu nune'e ema bele mai atu haree iha ne'e karik ema bele konversa direta ho artista. Depois ema bele haree direta oinsá mak prosesu pintura atu jadi halo nusá. Depois de hotu tiha, ami mós iha live tattoo. Live tattoo mós objetivu hanesan katak agora daudaun hanesan, agora mais ou menus iha Timor, tanba barak liu ema julga kona-ba hanesan tatu nian, isin hakerek katak ida-ne'e hanesan krime boot, mas oinsá mak objetivu loloos ami halo ida-ne'e para ema bele hatene katak oinsá nia prosesu loloos, oinsá nia prosesu tatu nian, oinsá ema bele haree katak ida-ne'e mós hanesan tatu ne'e mós hanesan prosesu ida para ida-ne'e hanesan arte ida. Depois hotu tiha ami mós iha tan atividade ida, arte ba labarik, ka workshop ba labarik ki'ikoan sira. Di'ak, iha ne'ebá hanesan ami mós iha arte ba labarik. Objetivu arte ba labarik ne'e hanesan ami hanesan iha ne'ebá kolega feto ida maka sei dirije kona-ba arte ba labarik, nia mak sei formasaun mak ne'ebá. Objetivu katak kuandu hanesan dala barak liu, ita labarik ki'ikoan sira oinsá mak atu pinta, ema seidauk hatene, entaun oinsá mak nia lori kór, oinsá mak kahur kór, ka oinsá mak sira bele hanesan provoka labarik ki'ikoan sira katak ida sira halimar kór ne'e mós ne'e hanesan buat arte ne'ebé importante. Para sira kuandu hanesan boot mai karik, hanesan iha buat ida apresia ba arte ne'e iha, tanba agora daudaun iha Timor kan hanesan husi espozisaun loraik, ami mós iha fase sertifikadu no iha espozisaun. Iha fase sertifikadu ne'e hanesan iha momentu ami mós iha aulas kona-ba kursus ba estudante sira. Iha ne'ebá hanesan sira na'in, estudante sira na'in hira ne'ebé mak simu sertifikadu iha sesaun loraik, depois de sesaun loraik, fase sertifikadu hotu, ami mós sei iha espozisaun. Espozisaun ne'e mós hanesan ami atu hatudu ba públiku katak sira simu sertifikadu ne'e ho espozisaun ne'e hanesan ba estudante sira-ne'e. Oinsá mak para ema bele mai haree katak oinsá mak sira-nia prosesu husi primeiru to'o hotu mak hanesan ne'ebé. Entaun iha ne'e mós ami fahe parte ida, mak iha hanesan iha oin daudauk iha ne'e. Ya, sira tama foufoun oinsá mak sira prosesu to'o hotu. Tanba momentu iha ne'ebá hanesan balu la hatene liu pinta, mas sira gosta loos. Mas tanba iha ne'ebá, entaun ami fahe tempu ida oinsá para ita, oinsá mak sira gosta arte, maibé sira nunka hatene pinta. Entaun ami halo oinsá para iha klase ida ne'ebé mak báziku liu para sira hotu-hotu bele pinta. Entaun foufoun sira mai, sira la hatene pinta, entaun ami hanorin liu oinsá mak kaer lapis, oinsá mak halo shading, ka halo nakukun naroman lalatak. Entaun iha ne'ebá mak ami halo, depois to'o espozisaun hotu, no mós ami sei iha ikus liu, iha live music. Live music ne'e mós hanesan kolega sira husi banda sia ne'ebé mak sei anima iha aniversáriu Arte Moris nian. Hahoris ideia foun nafatin. Tanba agora daudaun hanesan Timor tama ona ba ASEAN. Entaun, no mós ema mundu barak mós hatene ona kona-ba Timor nia arte. Tanba iha tinan tolu, rua liubá, iha Timor mós iha pavilliun arte ida iha Venezia Biennale, ne'ebé mak diretamente Sekretáriu Arte Kultura no Primeiru-Ministru Avó Nana rasik bá loke iha ne'ebá. Entaun, halo artista Timor hanesan tenke forte nafatin atu simu ida-ne'e oportunidade di'ak liu ba artista Timor atu bá iha kompete iha Bienal. Tanba iha hanesan ba mundu arte nian, ida-ne'e hanesan buat ida importante liu mak ida-ne'e. Depois, iha parte ida mós ha'u hakarak hanesan iha ba oin liután, ha'u tenke iha importante liu mak fatin, tanba fatin ne'e mós iha importante duni tanba agora daudaun ami iha hetan fatin foun ne'e mós ita la garantia katak ida-ne'e permanente, tanba ida-ne'e oferese husi Na'i Prezidente, depois de tinan rua mai fila fali, prezidente foun, ida-ne'e nia mak sei deside, mas ha'u fiar katak ita-nia na'in-ulun sira sei, tanba agora daudaun mundu barak hatene koñese ona kona-ba Timor nia arte, ha'u sente mai fila fali, ha'u sente Arte Timor sei hetan fatin di'ak liu ba futuru. Iha parte primeiru mak kona-ba materiál de'it, tanba dala barak liu kona-ba hanesan materiál, primeiru liu mak materiál. Tanba materiál barak liu iha Bainhira ami uza hanesan kona-ba tinta, kanvas sira ami uza ne'e, iha Timor ema la fa'an ida. Ya, agora daudaun mak foin loja, kolega na'in ida rua mak foin fa'an, mas primeiru, husi primeiru ne'e ema la fa'an. Tanba ema la brani atu fa'an, tanba iha Timor artista na'in hira ona. Entaun momentu iha ne'ebá. Mas ita la'ós tan de'it ho materiál difisil, materiál buka susar atu halo ita kriativu liután, maibé ita nu'udar artista, ita tenke iha maneira, dalan ida para atu kriativu liután. Karik tinta laiha ita bele uza eskultura ka, importante ita artista tenke kriativu liután. Depois iha parte ida mak problema ba ne'ebé boot liu mak ko'alia ba mai nafatin, fatin ne'e mak problema nafatin. Di'ak, ha'u ida nonu governu ida agora daudaun ne'e, nia hanesan apoiu ami-nia atividade, arte nia atividade. Ida-ne'e hanesan primeiru vez, ya, primeiru vez iha ami eziste to'o agora, primeira vez husi arte kultura SEAK ne'ebé mak fó apoiu, ne'e mak hanesan señór, naran ha'u haluha tiha. Sekretáriu Arte Kultura ne'ebé mak bainhira nia simu tomada de pose liu loron rua, nia hakarak kedas hasoru artista Arte Moris. Nia hakarak, entaun nia mai vizita ne'e, entaun oinsá mak ami-nia programa, entaun iha momentu ne'ebá nia Sekretáriu Arte Kultura apoiu ami-nia aulas, tanba iha Arte Moris nia misaun mak bela arte. Entaun saida mak ami halo, ami hakarak mak ami-nia aulas kontinua fila fali. Tanba ami iha ne'e fatin foun, ema barak seidauk hatene, entaun ami hakarak ami-nia aulas hahú fila fali. Entaun momentu ne'ebá Sekretáriu Arte Kultura nia apoiu ami-nia atividade ba aulas nian, iha apoiu kona-ba aulas nian. Depois de aulas, ami mós konsege iha estudante iha 1173. Hakarak sira-nia oan ki'ikoan sira hakarak loos tanba sá mak labarik ki'ikoan labele. Entaun iha ne'ebá ami mós la taka dalan, entaun ami mós simu nafatin husi 14 anos mai to'o iha 7 anos, ami mós simu nafatin, mas ami iha aulas ne'ebé mak la hanesan. Entaun husi 14 anos tun mai iha 7 anos ne'e aulas ketak, no 14 anos to'o 35 anos ne'e ketak. Depois iha ne'ebá mós hanesan ami estudante barak. Entaun ami-nia fatin ki'ikoan liu, entaun ami labele akumula estudante sira-ne'e hotu, entaun ami iha ne'ebá mós ami fahe aulas rua. Iha dadeer nian no loraik nian. Tanba barak liu, estudante barak liu eskola dadeer, entaun sira bele mai tuir loraik, no eskola loraik sira bele mai tuir dadeer mós. Di'ak, em primeiru, ba iha mensajen ba governu, ba Sekretáriu Arte Kultura ne'e, ida-ne'e hanesan buat ida planu iha hotu ona, fiksu tiha ona, tanba Sekretáriu Arte Kultura mós nia la'ós dook husi artista, maibé nia besik liu artista. Entaun buat ne'ebé maka Sekretáriu Arte Kultura, buat ne'e planu ne'e Sekretáriu Arte Kultura halo hotu ona. Entaun tanba nia besik liu artista, nia bele konversa artista, oinsá maka lala'ok arte nian. Ha'u sente governu ida-ne'e, obrigadu barak ba apoiu tomak husi Arte Kultura, no mós Palásiu Prezidente ne'ebé mak oferese fatin mai Arte Moris durante tinan tolu iha ne'e. No mós mensajen ba joven sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba arte, kona-ba kualkér arte nian. Labele subar ita-nia talentu, ita tenke hatudu nafatin, tanba agora daudaun ita tama ona ba ASEAN, ita hatudu, tanba mundu hatene ona ita, entaun ita tenke hatudu nafatin ita-nia kriatividade ne'ebé maka ita iha. No mós ba kolega sira hotu, Arte Moris nakloke ba ema hotu, iha karik iha talentu kona-ba arte, ne'ebé maka hakarak aprende, ka atu bele mai hamutuk ho ami, ita bele aprende ba malu, bele halo arte Timor ne'e forsa liután. Ya, Sista Lovers, relasiona ho atividade ne'ebé Arte Moris halo iha aniversáriu ida-ne'e, mai ho joven sira ne'ebé mesak kriativu no talentivu de'it. Atividade ne'ebé sira halo inspira tebes ema hotu. Oke, Sista Lovers, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami fó sai ba ita-boot sira relasiona ho aniversáriu Arte Moris nian ba dala 23, ne'ebé mai ho tema Hahoris. Iha aniversáriu ida-ne'e sira hala'o atividades barak tebes, atividades sira hanesan pintura, tato, arte ba labarik, konsertu múzika. I ida-ne'e hanesan inspirasaun ba juventude hotu-hotu atu nafatin inspira ita-boot sira hodi nafatin promove talentu ne'ebé mak ita-boot sira iha. Ikus liu, ha'u Abrilia Fernandes, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i adeus.